Gördüğüm en güzel gelin olacaksın. Biz Oğuzların geleceği için kendimizi feda ettik hala. Ama en çok da sen. O ihtiyarın döşeğinde kahrını az çekmedin. İnşallah bir gün çok mutlu olacaksın halam. İnşallah. Senin gibi bir halam olduğu için gurur duyuyorum, bunu bilesin. Böyle bir günde beyimi yalnız komayım dedim. Tel tel dokuduğum esbabının işlemeleri, gözümün nuru, deri kayışının süsleri, Halep'ten Buhara'ya, Diyar Bekir'den yiğidim için, erim için özene bezene aldığım ne varsa üzerindedir. Hepsi senin mutluluğun içinde. Çok şükür ki bu geceki mutluluğuna onlar da şahit olacaklar. Ne mutlu ki ben de duymaktayım heyecanla atan kalbini. Yılan kadar zehirli. Hançer kadar keskin. Ölüm kadar soğuk. Döşeğimden güve edeceğim seni. Tazecik aşkın Gonca Gül'ün döşeğine. Gönlüm ferah olsun beyim. Mutluluğun daim olsun.